Eh tabi menyadi selamat betemu kitai baka ke lemai tu menyadi au. Aaa nya alai lemai tu aku bisi special mimit mansut ka video tu menyadi ketegal tu genap ke setaun channel RTC udah aaa begulai enggau kita udah digaga nya alai aku enda ulih enda ngaga video beketu kena aku madah ke bala chara aku meri terima kasih ngagai bala kita menyadi laban aku udah subscribe channel aku udah like udah view komen mega ba channel aku. Ngagai semua ke subscribe channel aku menyadi aku endang beterima kasih ngagai bala kita laban aku uhh hari keterubah aku ngaga channel tu suba kena 23 bulan semilan 2019 aku enda nyangka dalam masa setaun tu aja aku ulih Manggai nyuka ke 27 ribu subscriber. Diatu 26.9 k subscriber iya ke bisi datai ba channel aku. Terima kasih agi bala kita semua menyadi bala kita nyukung aku ke bensera jerita ke kitai ngemai ke ensera Danji Panggau Libau uhh ngemai jerita tuai, jerita misteri, jerita klasik semua menyadi. Pia mega aku ngenatai ke video-video aku lebuh maya aku bejalai. Ngemaika cherita klasik ukai misteri ngagai bala kita menyadi. Sepemanjai setaun ke udah lalu aku ngingat ke diri empu aku ngemun ke diri empu ngaga utai tu aku nadai mayuh ngarap ke nama-nama. Tang aku ngaga channel tu dikena aku ngenataika ensera karya-karya ke digaga aku. Nya aja target aku. Aku nadai target subscriber ke enda tau enda mayuh beketu. Orang ke meda enda tau enda mayuh beketu. Nadai. Aku muka channel endang segi endur aku mantai ke lagu dalam runding aku laban aku minat ngaga music ke menyadi minat ngaga lagu lalu karya aku nusi ensera laban suba aku kala nusi ensera ba RTM nya alai tu siti ari chara aku Semampai ngena bakat ngena karya aku dipadah ke ngagai bala kita ke bukai. Nya alai aku meri terima kasih ngagai bala kita menyadi laban kita tegiga ke channel aku lalu kita nyukung nyentuk ke diatu. Aku enda nganu uhh orang ke dislike kah orang ke bekeni-keni. Nya tepanggai ba kita menyadi au. Pia mega aku mega beterima kasih ngagai kita kena skip iklan. Manah amat laban kita enda skip iklan nya chara nulung kami menyadi tau sigi baka iya. Nadai siku kitai mensia ulih ngaga ke perfect tauka manah kelimpah ari Tuhan ti besai kuasa menyadi. Nya alai sigi agi mayuh pengurang penimpang ba aku. Nya alai, enti nuan dislike, aku enda ringat. Aku mega enda ngutuk menyadi. Engka nya meh chara kita ngasuh aku bebendar agi. Terima kasih menyadi ngagai kita ke like mega terima kasih, ke dislike mega terima kasih laban kita ninga lalu muka link nya. Em terima kasih ari aku RTC. Aaa diatu nitihka statistik meh menyadi ke kingatka aku. Channel aku diatu udah upload 905 iti video iya ka becerita, iya ka bisi video aku live bejalai begerak 905 iti semua iya untuk ke lemai tu. Lalu ensera ke udah diupload aku siri Danji Panggau Libau aja. Siri Danji Panggau Libau aja bisi 400 lebih iti video nyuka manggai ke 500 episode ke diatu enggau siri iya bisi ka 12 ke 13 iti siri ensera Danji Panggau Libau aja nyadi. Ha, nya alai aku ngasai ke kita semampai begulai enggau aku nya mah alai aku ulih upload video ngemayuh nya dalam masa setaun. Setaun bisi 365, 66 hari. 365 mah dambi kitai hari. Tang aku dalam masa setaun aku ulih upload 905 iti video. Dua kali ganda ari nya menyadi reti nya tadi dalam sehari aku upload tiga iti video diatu. Ko reti iya. Lebih kurang dalam dua lah, dua nyamai gaga baka nya. Dua iti video sigi betul. Nya meh chara aku. Semampai begulai enggau kita tiap-tiap lemai kadang-kadang ku upload pagi mega menyadi datai merindang kita enda leju taja pen kadang-kadang aku lelak mayuh pengawa bukai. Dalam setaun ke udah lalu nyentuk ke sehari tu 23 September 2020 menyadi asai ke baru sebulan dua bulan aku begulai enggau kita au RTC begulai enggau kita bensera. Asai ke baru kemari aku nusi ke ensera tu baka diatu kitai udah begulai setaun tadi sigi nadai berasai. Nama kebuah laban kitai ngereja utai tu ngena pengelantang ati. Kita meda video aku ninga aku bensera mega ngena pengelantang ati. Nya alai kitai nadai berasai begulai. Uhh ba uhh ulang taun ke sekali tu mega aku meri terima kasih ngagai sapa-sapa ke bisi terlibat ka nulung ke mandu nyukung aku enda ulih disebut aku siku-siku. Au laban nya mayuh menyadi nama kebuah munyi nya ari sepiak keluarga aku empu bala aku empu bala bini anak aku apai indai aku bala menyadi aku pia mega bala petunggal aku. Bala kaban belayan aku, bala sida Aviva, bala sida Samson Keling, Apai Ngian, sida Rimi, kelebih agi Apai Jadam enggau Indai Jadam ke di Australia. Mayuh orang nya sida Apai Chulup, sida Apai Bujang, sida Deti, sida Junau Semalau Lemai, Apai Anggat. Mayuh. Pia mega dalam nya sida. Iya ke selalu amat meri komen menyadi enda alah diingat aku nya aku madah tadi semua kita menyadi au enda ulih aku nyebut ngena personal anang ngerunding baka tu nama alai Raja Tias enda nyebut aku nadai nya ulih sebut aku magang enda menyadi mayuh kita nya ngasuh aku gaga deh laban kita mayuh alai aku munyi nya au ukai siku kita aja menyadi nya alai semua kita diserangkum ka aku ngarap ke Petara Tuhan merekat ke kita semua. Enda milih agama nama, pengarap nama, agama Islam, agama Buddha, agama Kristian ke dalam channel aku tu. Aku meri terima kasih uhh besampi kita ngulih kita lantang senang mega menyadi laban ketegal kita meh aku uhh ngasai ke diri empu. Ba endur ke diatu. Nya alai enda nemu aku nyebut ngerintai ke lebih ari nya menyadi ngarap ke kita terus teperindang menyadi begulai enggau aku tiap tiap lemai. Enti ulih tiap tiap hari tang kadang kadang kita enda nemu penanggul hari penanggul aku gawa laban aku enda 24 jam nyadi youtuber. Tu ke bendar iya menyadi aku ukai ka nyadi youtuber tang aku ka ngena channel youtube tu mandang ke keresa bansa diri empu. Nya yang menyadi. YouTuber ukai dalam runding aku. Aku ukai ka nyadi YouTuber laban aku sigi cikgu. Enda ulih. Tang laban hobi aku ka nyimpan keresa bansa kitai dalam channel YouTube. Nyamai orang nyebut aku ukai YouTuber. Tang aku nguna platform YouTube tu endur aku nyimpan karya aku, karya bansa Iban dalam nya ngambi ke ulih dipeda orang ke jemah dudi. Laban kitai bisi kereja utama, kerjaya utama aku nyadi pengajar, aku sayau ke kerjaya utama aku nyadi pengajar menyadi. Nya alai aku munyi nya. Pia mega ngagai bala ke selalu komen, enti komen kita enda dibalas aku menyadi ukai ketegal aku enggai tang aku malas iya diatu menyadi ngena semua keseluruhan komen nya meri terima kasih ngagai bala kita ke selalu komen ngagai aku. Nya aja chara aku. Anang leju-leju kita komen menyadi kita like nya laban like enggau komen nya mega siti ari ke dipeda bala YouTube team partner aaa enti mayuh like mayuh komen reti nya tadi channel nya aktif komuniti iya lalu YouTube mega merening ngagai channel kitai bisi sambut menya ko reti iya menyadi au aaa nya alai aku meri terima kasih tentang nya kita ke komen enda peduli ke aku nyaut tauka enda enti kita bisi meda aku like Tanda love dia reti nya aku macha komen kita menyadi. Lalu bisi mega orang ke enda di like enda diberi ku tanda love nya tadi engka aku enda tepeda ke nya laban kitai ukai nya 24 jam meda ti betul menyadi. Au nya alai uhh nama agi ne. Pia mega aku lantang amat ati laban baju RTC YouTube channel mega udah digaga uhh nya ke tanda. Tu kebendar menyadi ukai digaga aku tang digaga peminat empu ke nganjung ngagai aku lalu sida iya mega meri ngagai aku baju tu. Terus terang ku madah. Em tu gaga bala sida Remy Biba Apai Ngian Samson Keling ngaga sida tiga udah nguji naka iya pemanah design baju meri aku baju. Nya alai ngagai bala bukai ke ila ila aku deka madah laban diatu benung mega kitai ka proses ngadu ke baju official endang ari YouTube channel RTC. Terima kasih menyadi ngagai kita ke endang rindu ke channel RTC tu. Tiap tiap hari kitai begulai. Ninga chara RTC bensera uhh baka ni ku RTC jaku kadang kadang ngasuh ketawa kadang kadang ngasuh sinu. Tang nya mah chara aku aku enda nunda sapa sapa menyadi au laban aku datai ba channel YouTube ukai ka mekit orang ukai ka mandang ke diri empu nemu ari orang. Ukai ka mandang terimpu manah ari orang. Tang aku ngena chara aku empu ni ke naka ulih nya meh dibantai ka aku menyadi. Terus terang aku manah. Nya alai RTC enti iya bensera iya meh iya. Ok. Nya alai menyadi aku meri terima kasih ngagai bala kita ke semampai nyukung ba uhh ulang taun ke terubah tu 23 hari bulan semilan 2020 nya meh taun keterubah setaun kitai dah begulai. Nya alai, terima kasih bala menyadi pengarap kita gayu guru gerai nyamai lanta senang. Terus ke meh enggau danji Panggau Libau sigi enda rumbau nyentuk kila ila enda nemu padam enda nemu lenyap enda nemu abis dalam pengingat kitai. Ooha! Terima kasih menyadi. Bye bye.